Merhaba arkadaşlar, Magazizlerle beraber doğadayız. Kent ormanı. Hemen şöyle kent ormanı canımızı gösterelim. Evet arkadaşlar. İşte doğa. Furkan! Gel YouTube'u açtım. Video çekiyorum. Bir bak. Saçını ne sürdün? Şöyle. Hava soğuk mu? Yo, sıcak. Evet arkadaşlar. Kebaplarımız oluyor. Kebap. Bir kere salla. YouTube'da yenileyeceğim ha. Canlı yayında mıyız şu anda? Sayılır. O zaman şöyle yapalım. Canlı yayında mıyız? Sayılır. Seyret amcam. Dın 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 dın. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi abi ben ateşi yapıyorum o zaman. Kebapla Ateş olsun abi. Bizim açlık. tavukları pişirmişem. Hacıyı da çarşıya Ben göndermişem. başlayayım onu söyleyeyim ya. Nasıl açtık? Anam. Bebelok kardeşi nasıl içiyor? Ağrı yakayım yakmayayım. Yani Ağrı yakayım mı? Ben bilmiyorum. Daha acıkmadık ki. dersin biraz. Çekirdek şeyi nerede? Ama hani çocukları falan bilmiyorum. Hava kararmadan yiyelim olmazsa. Çekirdek. Evet arkadaşlar. Çekirdek molası verdik. O zaman ben bu Yarım saat sonra. Çekirdeğimi çitleyip geliyorum. böyle Keseceksin oluyor. Geldim arkadaşlar. Furkan Eymen'in su içirdiği yeri kesmesini istiyor. Eymen el salla. Hayır Kendisi istiyor çocuk. Benim mi suçum? Benim mi suçum? Hafta içi babana da söyle. Yakışıklı. Akşam gelin çikolata yiyor. Yani biz yakışıklıyız baba. Çikolata yemedik ya. akşam size doğru belki gelecek. Kebapları pişirmiş hem acıyı da çarşıya. Gittik abi oradan gelene kadar saat. Oh kebaba. Sonra Kerim Hoca aradı. kebap, Zeytinyağları kebap. getirmiş. Gittim Yunus zeytinyağlarını aldım. kebap, Kadir'in kebap, zeytinyağlarını kebap. bıraktım. O Kadir'i istemişti. Adana döner kebap. Eve gidene kadar abi saat 12. Salı günü ben oğlum Canım. ya. Salı günü ben çıktı yapacağım. Akşam mı? He. Ne yapacağım? Dın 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 dın. Saunada hamamda. Bak Furkan. Eymen. Yani şortla Eymen. yer masa var mı? Dın. Göbektaş şu an. Göbektaş'ına mı yoracağım? Dın. Olmaz mı? Şey nerede lan? Kadınlar mahkemesine mi çevirdiniz? Çabuk olur. Çabuk olur Göbektaş. Salla. Dediler orada yapalım. Dedim, Abi dansı da gitmez Oh lazım. biberler de geliyor. Soğanlar nerede lan? Gitmez lazım. Öyle olmazdı. Aha mangalımız. Şey yap. Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Öbürkü videolarda görüşmek üzere. Peki şey yapsak? Yapay gelecek mi? Gelirim ona. He? Tamam parası ben.